Гьали шунда гелген соравлагъа да бир сизин юрегигиз авруйгъан, сизин оьзюгюз сююп берген соравлагъа жаваплар берейик бир гесек, сонг бир дагъы, бир дагъы жыйылса, бир дагъы да берербиз, иншааллагь. Гьали, иншааллагь, Ислам гьажи, ярай буса, сиз жавап берерсиз. Аллагь. Альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Булай сорав бар. Ярай буса ичкини ва яман, яшланы бузагъан таблеткаланы, шпакны сатагъан ва олагъа адамлар, ва олагъа алагъан адамлагъа бир аз насигьат этигиз, дей. Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар. Адамны гьакъылын алышдырагъан, эсиртеген затлар саялыгъа 10 тайпа халкъгъа Аллагьны налаты тюшген деп айта. Шо шпак болсун, эсиртеген гьаракъы болсун, ички болсун. Шону емиш, шону этемен деп айтып, юзюмню жыягъан болсун, арпаны, будайны жыйып этеген, шо учун жыягъанлагъа налат тюшген. Шону сыгъагъанлагъа налат тюшген. Шону сыгъып онгарагъанлагъа налат тюшген. Шону бир ерден бир ерге ташыйгъанлагъа, шону гелтир деп заказ этегенлеге, шону сатагъанлагъа, сатгъан акъчасын ашайгъанлагъа, шону оьзлер къоллайгъанлагъа, шу бары да 10 тайпа халкъгъа, шонда ортакъчылыкъ этген чакъы адамлар барысына Аллагьны налаты тюше, къардашлар. Шо саялыгъа Аллагьу Таала бизге, инсангъа берген затны инг насиплиси гьакъыл, гьакъылын бузагъан зат, инсанны инсанлыгъындан чыгъарып, гьайванлыкъны даражасына тюшюреген затлар. Шону сакълама герек, гьакъылны сакълама герек муъминлер. Вагьабистлени тюкенинден не буса да уьйге тарыкъ затны алмагъа яраймы деп айта. Гьали энни оланы тюкенинден алмагъа ярамай, булай гьадис бар деп, гьадис ёкъ, къардашлар. Яхшы адамланы тюкенинден алсагъыз, о акъчасын яхшылыкъгъа къоллар, яман адамланы тюкенинден алсагъыз, яманлыкъгъа къолламагъа да бола. Оьзюгюз къарагъыз, шариатда гьарам деген зат ёкъ башгъа. Гьар адам ишге тюшюп ишлейген заман ону борчлары бола деп айта. Алагъан айлыгъына гёре борчлары бола дей, айлыгъын алгъанда борчларын беремен деп айтып, шо айлыгъы етишеген кюйде бола деп айта. Эгер де, деп айта, шо алгъан зарплатасын борчуна бермей, мисал учун, бермей къоя буса, шону алгъан зарплатасы гьарам боламы деп сорай. Борчу бар, айлыкъ ала. Айлыгъын борчгъа бермей ашай. Гьарам боламы зарплатасы деп айта. Зарплатасы чы гьарам болмас, ону гьарам ерден къазанмай буса. Амма борчун бермей инжитегенге, гючю бар тура туруп тёлемеге, тёлемей инжитегенге, огъар уллу гюнагь бола, къардашлар. Гюнагьы бола, энни о гьалал якъдан къазангъан заты гьарамлыкъгъа айланмай, гьарамдан къазанмагъан сонг. Амма гишини борчун вакътиси гелген заманда, оьзю сёз берген вакътисинде беремен деп айтып, шону борчун бермей буса, бермей къоймагъа хыялы да бар буса, шо адам уллу ахыратына талайсызлыкъгъа етишегенлерден бола. Вакътисинде борчун бермеге къаст этигиз. Сизге бирев борчлу бар буса, борчлу адам, берип болмай турагъанын да гёре бусагъыз, шогъар гьар артгъа теберген гюнюгюзге шо борчгъа берген акъчагъызны къадарына садагъа этип тура деп языла Аллагь янында. 10 000 манатны борчгъа берген бусагъыз, шону бир айны узагъында сизге геч берсе борчугъузну, сиз де Аллагь учун шогъар да сабурлукъ этип токътасагъыз, шо гьар гюн, бир ай артгъа къалды чы, гьар гюн 10 000 манат, 10 000 манат садагъа берип тургъан Аллагь учун деп, шолай савап бола сизге. Шо саялы адамны берип болмай турагъанын гёрген заманда илинип де къалмагъыз, бираз рагьму этигиз. Ва акъчанг бар буса борчунгну тёлемеге, артгъа тебермей, гишини вакътисине берген ваъданга гёре сёзюнде юрютмеге къаст этме тарыкъ. Бир заманлар ойлашаман деп айта, Россияда 20 миллион адам бар, бусурманлар, къалгъанлар капирлер. Шо къалгъан капирлер бары да жагьаннамгъа гирип къалажакъмы деп айта. Шолар къалгъанлары, къардашларым, жагьаннамны ичи гирип, тыгъылып толажакъ шолардан да, оьзгелерден де. Къардашларым, намаз, бусурманланы санаву, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, женнет агьлуланы кёп яны мени умметим болажакъ деп айта. Оьзге халкъны арасында деп айта, сиз, бусурманлар, оьзге халкъгъа къарагъан заманда къара сыйырны къаркъарасындагъы бир акъ гиччи дамгъа йимиксиз деп айта. Къалгъан халкъ къайда бара? Къалгъан халкъ жагьаннемге бара. Женнетге барагъандан эсе жагьаннемге барагъан капирлер кёп. Амма женнетге баражакъ муъминлер, оланы кёбюсю болажакъ пайхаммарны уммети, къалгъанлары аз-мазы оьзге умметлерден. Неге? Бизин пайхаммарны умметиндеги халкъ йимик оьзге умметлер пайхаммарланы кёп булай иман салмагъан. Мен бир диск алгъанман деп айта, переводун билмей туруп, тынгламагъа яраймы дей. Къуран буса ярай. Неге? Къурангъа переводун билмеге борч тюгюл Къуранны. Бары да халкъ алим болуп болмай. Къуранны маънасын англамай бусагъыз да, айландырып тынглай, тынглай турсагъыз, пайдасы да бар. Охуйгъан гишиге бир зувап бола буса, тынглагъан гишиге эки къабат артыкъ зувап бола. Эгер де араб тилде насигьат эте буса, насигьатдан англамай бусанг, не пайда болажакъ, о Къуран болмагъан сонг? Маънасын англамайгъан бир насигьат буса, бир башгъа араб тилде сёйлейген гиши сёйлейген зат буса, пайдасы, зувабы бола деп айтып болмай. Амма Къуран буса, бир де англамаса да зувабы бола. Башын ачып айланагъан къатынгишилеге болагъан затны айтыгъыз, къыямат гюн болгъанда. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гьадисин айтаман. Мени умметимден, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, эки тайпа халкъ чыгъажакъ деп айта. لم أرهما, мен оланы гёрмежекмен, неге, къыямат гюнге ювукъ болгъанда чыгъагъан халкъ олар деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, биринчи тайпа халкъ къолуна сыйырны къуйрукълары йимик затлар да тутуп, айыпсыз халкъны тёбелейген, инжитеген халкъ чыгъажакъ деп айта. Экинчилей де мени умметимден чыгъажакъ дей къатынлар. كاسيات عاريات مائلات مميلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن كان ريحها ليوجد من مسيرة 500 عام. Экинчи тайпа халкъ къатынгишилер деп айта. Къатынгишилер, мени умметимдеги къатынгишилер дей. Намаз къылса да, ораза тутса да, шу умметимдеги шу къатынлар жагьаннемге баражакъ деп айта. Кимлердир? كاسيات عاريات. Къаркъарасын опуракълыгъы да бар, амма опурагъы да ёкъ йимик. Маънасы, опуракъ гийген, опурагъы тийишли кюйде бутларын, билеклерин яшырмай, бойнуларын яшырмай, тюклери яшынмай. Къаркъарасына тийип турагъан опуракъ, ичи гёрюнеген опуракъ, сонг да къысгъа опуракълар гийсе, шо къатынгишиге айта, гийингенден не пайда, ялангач, яшырмай къаркъарасын деп айта. مائلات مميلات. Ят эргишилеге нечик арив болуп гёрюнейим экен деп, къыргъа чыгъагъан заманда уьюнде эрине этмейген аривлюклени къыргъа чыгъып барагъанда эте, неге? Ят эргишилеге арив гёрюнмек учун. Оьзлени башында уллу причёскалар да этип чыгъагъан къатынгишилер деп айта, башларын да ачып. Не алдындан саллангъан тюклери, не артындан, не алдындан тюени аркъасы бир якъгъа барып салланып токътай чы, йымышакъ бу май тюе, май. Шону йимик причёскалар булан къатынгишилер болажакъ деп айта. Шо мени умметимден чыкъгъан шо къатынлар женнетге гирмежек деп айта. Женнетге чи къайдан гирсин? 500 йыл инсан юрюген ёлгъа яйылгъан деп айта женнетни ийиси. Шо ийисин де тапмажакъ деп айта. Шо саялы, къызардашларым, сизге юрегибиз авруп айтабыз. Шо женнетге гирмейген, ийисин де тапмайгъанлардан сиз де, сизин къызларыгъыз да, къызларыгъызны къызлары да болуп къалмасын, къызардашларым. Сакълагъыз оьзюгюзню жагьаннемден. Авруйгъан адам ва бек къавшалгъан адам яссы намазын тез къылып ятмагъа яраймы деп айта. Яда ярамаймы дей. Гьар намазны вакътиси бар, Аллагь гёрсетген. Маркача намаздан сонг яссы намаз болгъунчагъа маркача намазны вакътиси. Яссы намаз чакъыргъандан башлап, эртенги намаз чакъыргъынчагъа яссы намазны вакътиси. Эгер де яссы намаз чакъырмай туруп, яссы намазны бирев къыламыса, шону намазы да къабул болмай, яссы намазны вакътиси гелгинчеге яссы намазны къылгъангъа уллу гьарам гюнагь ишге де гире. Неге? Намазын къыласан, Аллагь борч этген, вакътиси гелмей туруп. Къылгъан намазы да саналмай, вакътиси гелмей туруп къылгъангъа гюнагь да бола. Мысгъыллайгъанда йимик. О саялы, къардашларым, намазны вакътиси гиргенден сонг къылмагъа герек. Намазы ёкъ гьалда Аллагьу Лайланы охумагъа яраймы дей. Къурангъа къолу булан тиймеге намазы ёкъ кюйде гьарам, гёнгюнден билеген затны охумагъа ярай. Ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Можно ли отдавать сах ребёнку, у которого родители разведены и получают алименты? Если родители разведены, получают алименты, это зависит от его благосостояния. Если ребёнок, ему не хватает, значит, входит в категорию факира, мискина, и, значит, мать, возле которой находится ребёнок, не может его достойно одевать, обувать, не хватает на еду, на одежду, ему можно отдавать. Если хватает, нельзя. Адам оьлген сонг, къабурларда охулагъан дуаланы уьйде пап-паракъатына да охуп, сонг къабурлагъа бармай къалмагъа яраймы деп айта. Бираз эринген заманда гелеген соравлар. Аявлу къардашларым, шолай бармагъа тарыкъ тюгюл деген тайпа халкъ чыкъгъан. Бир де барма тарыкъ тюгюл. Гёмдюнгмю, бурулуп гетип къал, таманлыкъ эте деп. Олар зиярат да ёкъ, дуа да ёкъ, алгьам да ёкъ, бир зат да ёкъ. Шолай тайпа халкъ чыкъгъан. Шо нечакъы да биревлеге бек рагьат, тынч тие шо, арив сюе шону, шо тайпа халкъны артындан шу затлар сайлыгъа да тюше. Дюнья, халкъ, биз ону къырыйында агьлюлери ёкъ, яшлары ёкъ, тухум-тайпасы ёкъ, хоншулары ёкъ, яп-янгыз къабургъа гирген. Шо къабургъа гирген заманда шогъар янгыз болмасын. Шо бираз шону къайгъысын, юрегиндеги пашманлыгъын тайдырмакъ учун къабурну уьстюне юрюсмекни пайдасы бар. Неге? Къабурну уьстюне баргъанда сиз оьлюгюзге салам берсе, о сизин гёрме де гёре, таныма да таный, сизин саламыгъызгъа жавап да бере деген гьадис бар токъташгъан. Шо саялы оьлген оьлюге йыбанч бола, уьюндегилери, агьлюлери, яшлары ташлап, ону да бир чёп ташлайгъандай бурулуп гетип къалмай. Уьстюне юрюй турса, зияратгъа бара турса, заманда бир сама да Ясин охуп, уьстюне юрюсе, биринчи янгы вакътиси къыйын тие оьлюге. Янгы дюньядан айрылып, янгы абзаргъа чыкъгъан, Аллагьны алдына баргъан. Шу янгы заманы къыйын тие деп айта. Бир кёмек адам, кёмек тилейген адам бола йимик деп айта, батылып барагъан адам кёмек нечик тилей? Шу гьалда бола деп айта. Шо саялы уьстюне барып, Ясинлер, къулгьулар эте турса яхшы. Сюннет. Борч тюгюл, сюннет. Этсегиз яхшы. Портится ли намаз или ораза после посещения гинеколога? Нарушается, портится. И намаз, омовение нарушается, и пост нарушается. Ассаламу алейкум. Как быть жене, если муж не делает никакую работу по дому и не зарабатывает столько, чтобы жена могла бы нанять мастеров для ремонта? Аллагь. Къатыны сюе арив ремонт сюе, евро ремонт сюе, плитка сюе, кафель сюе, накъышлама сюе. Эри аз ишлей. Накъышламагъа акъчасы етишмей. Къардашларым, эрини борчу аш да бермек, сезонну вакътисине гёре къатынына опуракъ да бермек. Шу эрини борчу. Шуну этмей буса, шу да таманлыкъ этежек деп айта эргишиге, тангала Аллагьу Тааланы алдында азап берилмеге, уллу такъсыргъа тутулма, шу зат таманлыкъ этежек деп айта. Дагъы гюнагьланы айтмай къойса да. Эгер де оьзю сакълама тюшеген адамланы сакъламай буса, шо уллу гюнагь болуп таманлыкъ этежек оьзюгер деп айта. Уллу гюнагь. Агьлюсюн, яшларын, эри ишлемей, гече де, гюн де ташланып юхлап тура буса, сакъламай, шо гюнагь. Амма, къардашларым, къатынгишилер евроремонтгъа харж етишмей буса, эригизни инжитмегиз, рагьму этигиз. Евроремонт этсин деп айтып, шариат эргишини бойнуна борч этип салмагъан. Можно ли мусульманину делать пластическую операцию на лицо или на другие части тела? Орусча гелген гёре, орусча жавап берейимми? То, что Всевышний Аллах сотворил облик человека, Аллах его сотворил наипрекраснейшим обликом. И когда, говорит, Аллах сотворил человека, шайтан, иблис поклялся, сказал: «Клянусь Аллахом, тобою я клянусь, Аллах, что я заставлю им поменять ихний внешний вид». Шайтан, иблис поклялся Аллаху. Когда Аллах его прогнал, изгнал из рая, шайтан поклялся, сказал: «Я Аллах, я заставлю людей менять свой облик. Я заставлю их, чтобы они не были довольными теми ушами, которые ты им дал, тем носом, который ты им дал, теми губами, которые ты им дал, теми бровями, которые ты им дал, я их заставлю быть недовольными. И заставлю им делать, значит, менять это твоё творение». Вот так иблис поклялся: тот, кто делает без, если от этого есть вред для здоровья, можно поменять. Если без носа родился, можно нос поставить. То, что у людей, у всех нос есть, без носа родился, можно нос поставить. Без уха родился, можно искусственное ухо поставить. Но То, что, значит, нормальный, всё хорошо, но то, что там ему какой-то нос кривой не нравится, губы узкие не нравится, уши большие не нравится. Их уменьшать, менять харам. Вассаламу алейкум ва рахматуллах.